Chung bini ba, chung tini sring sring tong ya pho no thai yago tong sna tini le muhtoi bai kongtoi bai chung sring sring so le tong ya. Chini Songrongma ni Chudri mthoh ni hoite Kaskau Rai Porishod ni chini joto Bru mthoh ni bung pho keha ekjon sodosyo rajyo bhittik wo aboro klái sing tong mi. Tini tarik khe bo 25e Boisak 1432 Bangla, Ingraji khe bo 9 May 2025 Ingraji. Bo ni sal wo tini chini Chudri ni mthoh hoite Haduklau para ni Karbari Joinoram Reang. Bung achaimo tarik khe bo 3/7/1992 Ingraji yo. Tini thoimo ni sal khe bo. 52 se, 92 ya. O, 1952 wo. Hing khe tini thoimo ni sal khe bo 9 May 2025 sal wo bung tini thoija ha, Isor sorgobasi ong ha, bini ba kaham no tini maimo le Sukrobar emne, bsa tui ba pho kaham sei, dormo mote pho kaham sei. Ma hing khe bardusi ya khe putro khoti hing yag phi ou, bini bardusi pho kroi, hing khe nini tithi pho, tithi muha nuh ya, nekhetro to kau kroi, aboro pho kaham. Aro bini thoimo le, hing khe Boisak maso thoiphi mai khe, Isor ni pho abo Uttorayon ong ya, Dokhin rayon no klái tong mi, bini abo pho keha Isor ni doka khusamo sal wo bung souh ou. Boisak maso thoimai nai je ma tang se bang ya. Arba thoinai ni mung khe Joinoram Reang, bsa mung khe bo Monopha hing yag ou, bsung mung khe bo Chasnapchui hing yag ou, mpha ni mung khe Bakhanrai Reang, mma ni mung khe Khibirung Reang, Haduklau para, bihih, bsala takhu tham, bsayouh mkhu tham, bini chamroi khrouh tham, hamyouh khrouh tham. Are khe bini bsu rao khrouh chi. Tini sal wo bung o maya songsa no ha, ya kar khuinang tha ha. Bo kar khuinangma le oboro srishti ni bsing yo se. Tini Isor porjonto se Sri Krishna, Sri Ram, Jisu Christ, Allah, Mohammad, joto ma thoi ou. Bsa tui phai khe bo bsa le chung waiha waiha ha kha thanng nai, ong ya khe nouhba kha thanng nai, are khe bo tui kha thanng nai. Abo ba mkring pho lar tong di, bo mkring pho thanng nai. Boro boro plastic manoi se sao ye kle thanng ou. Abo khe Sri Jogot wo phai mi. Hing khe bono tini bo Sri Jogot ni thanng ye bung nitto jogot wo souh ha, nitto hingmo khe thoi ya, thanng ya, achai pho nang ya, bini jotmo gote tre la ni nang ya. Bung Isor ni loge bo chore ma tongnai, Isor ni loge bo bsa snai ma tongnai. Are ba o Isor ni zaga bung tong ye thou. Tongbi mai ya ongphi khe bo Bru ni yaphaoh khri wo achai phai ye, tre waiha chini Bru ni samung tangma ba panda, Chudri bthaoh ni samung panda, somaj ni samung tangnaima panda. Aro bo bung tre waiha achai phai ye, bodei bodei khe maya songsar jogot wo khe msu bsa soba saba, waphung ka, waphung achai ye, khnai asirbad ri thou. Isor ni thing joto din tongsa, tongpai ye phehnaima nang. Te Bru Songrongma mthoh, Chudri mthoh te chini chung joto khum mala rinai ro haphaih Chudri, haphaih karbari tong ou, haphaih Chudri tong ou, para ni karbari tong ou, para ni Chudri joto tongpai ou, abo bini chung, bung no joto khum bau nai, khum bau ye keha keha chung, bono chung khlum ye chung ya, matang khelai nai. Yapha kho. Noi chrao lai tong mani somoi ya. Abo ong phi bini kau sa khe sa khon khon bahcha ja ou. Ta bung no palmai ya ong tha ha, smaimo le bini jokhon sori hamya ong ha khe, Semai Songrongma mondir samo bahcha ta wo thanngnai yo bung sa ou. Ang tre phai phaimai phaimai ya. Ro kichu aing le sori are are hamya. Abo hing dei sa dei no Songrongma sakhi lam dei ong tha ha. Abo mo tak le bung bo si aimai ya. Abo je mai thing bini mkhu peh phaimo, aro bung pehmo keha tong ou. Are ba, malik khe mene song, ama Songrongma bung no lasao ye, yapha khuri bam ma toinai, bini bsa khe ma toinai. Abo ba uananai kroi, chung tongnanai pho uananai kroi, bsa tui ba pho kaham sei. Bara hamya ong khe se bsa tui uananai hing yag phi ou chini somaj sastro ni mote wo pho. Tini kau kroi, abo ba. Hing khe, asuh sana je je jan jan ni, matang bo no bang khe sa bok lai di. Boro WhatsApp bo sa sarao ye, matang khe sa hoih di.